Чӑвашстат пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫулталӑк пуҫланнӑранпа транспорт, электрохатӗрсем, оптика, тимӗр, хими производствин кӑтартӑвӗсем ӳснӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев вырӑна ҫитсе республикӑри предприятисен ӗҫӗ-хӗлӗпе, вӗсен ӳсӗмӗсемпе паллашрӗ. Республика Пуҫлӑхӗн ҫул ҫӳревӗ Шупашкарти автокомпонентсен заводӗнчен пуҫланчӗ. Автомобильсем валли пайсем хатӗрлекен штамп лартакан цехра пулса курчӗ. Ҫӑмӑл автомобильсемпе ҫул-йӗр техники кӑлараҫҫӗ кунта. Кӑҫал унта Чулхулари автозавод конвейерне тӑратма газ автомобилӗн ҫӗнӗ маркине пухма пуҫланӑ. Минерал строительствӑпа капӑрлӑх кӗртекен фирмӑн ӗҫне вара куҫпа пӑхса хаклама пулать. Вӗсем Мари Эл, Чӗмпӗр облаҫӗнче палӑксем лартас, тӗрлӗ кермене, учреждение мраморпа, гранитпа илемлетес ӗҫе хутшӑннӑ. Ҫав вӑхӑтрах Чӑваш Ен сӑн-сӑпатне тирпей кӳнӗ. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗн чукун ҫул вокзалӗн тулашӗ Ани Мӑнупенчен кӳлепи ҫак фирмӑна вӑй хуракансен ӗҫӗ. Ҫут ҫанталӑк панӑ чулпа еплерех усӑ курса ӑстасем паха япаласем хатӗрленине цехсенче паллаштарчӗҫ. Ҫурҫӗр полюсне ярсан та ҫӗр ҫинчи чи вӗри кӳлле пӑрахсан та гидрант обществӑра ӗҫлекенсене хӑратаймастӑн. Вӗсем 50 градус сивве тӳсме пултаракан ҫи-пуҫ хатӗрлеҫҫӗ. Ҫак предприяти 16 ҫул ӗнтӗ пушар хуралӗнче тӑрӑшакансене ятарлӑ тумпа, хатӗрсемпе тивӗҫтерет. Михаил Игнатьев кашнинчех предприятисенче ӗҫлекенсемпе тӗл пулма тӑрӑшать. Хальхинче те тӗрлӗ ыйтӑва хуравласа ҫынсен кӑмӑлне тупма пултарчӗ. Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Сергей Рябчиков, Республика.